Nah, lokak nian aku tersesat ini. Di mano rumah mamang aku ni? Oi, mano Pak Marno, mamang aku? Katonyo di daerah sinilah. Dak salah itu apo ini? Apo ini? Kejam. Nah, kejam. Ado ibu-ibu nyapu. Siapo tahu pacaknyo tahu namo mamang aku di sini. Kejam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kenalke, Bu. Siapa, Pak? John. Pak John. Iyo. Ado perlu apo, Pak? Aku tu nak nanyo, Bu. Kiro-kiro ibu tu tahu dak namo Pak Marno, mamang aku? Pak Marno? Iyo. Pak Marno, kalau dak salah samping rumah Pak Suroso, Pak. Samping rumah Pak Suroso? Deket rumah Pak RT. Deket rumah Pak RT? Iyo. Nah, di mano tepatnyo Pak Marno ni? Pak Marno itu? Iyo. Nah, kurang tahu, Pak, aku. Tidak tahu. Ibu bukan warga sini? Bukan. Jadi rumah siapa nih? Majikan aku, Pak. Ya? Aku ni pembantu. Pembantu? Baru sehari. Baru sehari? Iya. Samo be buyan aku nanyo pembantu. Salah nanyo aku.